So guys, una see the shame and disgrace wey enter Atiti body. Una see the shame and disgrace wey enter that miserable miscreant body. This one na man wey be say person don help for years. Person don help am control e page. Person don help am build e page. For una to say thank you, or when e reach for una to say thank you, e come go carry the page, go give admin for America. 'Cause na wetin e tell us, e say e admin dey America. E come go give the page to admin for America. E come forget say man purpose, God disposed. You understand? Now, that page, that Atiti page, for don go down for like a week now or 2 weeks. You understand? No be cry, no be wetin. I no see that thing where Abi, the way Frank, okay, Abi enter Frank the blackmailer body. I no know wetin you write o, Destiny. I no know wetin you write, okay? I no know wetin you write. But guys, please love and like, share this video. Atiti. Person wey build page for you. Abesi egbo bono pe no wa. Oritendo we agbo bono pe no wa. I see some video. Thanks for joining, Kate, my love. Thanks for joining. No be small thing. Yes. Atiti, the best thing to do to you, na be that page. Now, may any presenter borrow you their page, or in short, may they dash you their page. They fit even give you for like 1 year, 6 months, but definitely they go still collect that page from you. Yes, they go still collect that page from you. Because if you know where you will live video now, you know. This is not the first time you are losing a page. This is not the first time. Neither the second time, nor the third time. Wey you lose a page with Facebook. The reason why I'm here this morning to let you know that Facebook is not your calling. A Facebook, a calling where I got to be presenter no king. We don't need you. You are not welcome here. Because no be omo ri egba you do a Facebook hin. So ometinene wa lenu je cannot be on Facebook constituting nuisance on a daily basis. Nine. Nine. Because e don get where. Again, we ya zuo ninu ya wa do kuli ya lawa, wa do kuli ya lawa, imega agie. Because the last time I check, wo hi o wa se with this live video. Wo agbe. For you to bring yourself so low, for presenters like you wey get platform to manipulate you, to come dey do something wey you yourself know say e no good. They wan tell you, they say, people wey you come dey insult my mom because even person wey help Frank, Frank insult them. But they forget to tell you say those people wey also help Frank, Frank also help them. They forget to tell you that part. Say na do for me, I do for you. Na those people be. But you, na only do they dey do for you. You no dey do for person. They forget to tell you that part. Based on you be ometinene one. You say you get strength. If person come out five times, you go come out 300 times. Where e lead you go now? The 300 times wey you say you wan come outside, come dey constitute nuisance on live video. Where you now? You see where dem send you go, so na that one we dey call pit of hell. Na im dem throw you put. Even presenter wey don open page, even 1 month now go even get level pass you. Even if bloggers wan dey share your video, they wan share your video go here o. They wan from Abraka share am come Warri o. They wan from Warri share am go Abraka o. The day wey you go insult me, eh? And blogger, presenter, share that your video. Say na me you insult. Be that presenter anything to me, I will start to dey saga that presenter. You know why e go be like that? Because me, I cannot carry my 14K squad. We are going to, maybe this week we'll land 15K. I no fit carry my 14K squad come go dey talk to person wey never create page, or come go dey reply to person wey dem send go pit of person wey dey exile. E no possible. This my, and if I wan dey reply presenters now, I go know say you don monetize. Before I will know say, okay, fine, this one na still presenter. Outside that, I no get time. And if you be young presenter, you dey insult me, I no answer. For me to answer you, na to you go bring your pan, your mouth picture come. This one, ban one, my bogbian. Yes, that's my own policy. Because even if I want seek attention, I need to go better place. Go dey seek my attention. Odawa, I will live a life, no be yiki. The time when I take do PA, follow person don pass. The time when I take do middle woman don pass. The time when I take do stand there, I stand there, e don pass. Now, I dey front. Front lane, now I just dey. I even mwe matter, give me we queen matter na do gwan do. I don pass all those Mudiane, Dene ni kakole, Osemena ne. I Osemena we awati ebo na Osemena wa na ki, o, agbera vani. Agbera vani. So, Atiti, you see your life. Umi agbon wenia. Because say you get that your page. Only yesterday, Frank do video. The 1,000 people now follow that page. It was 14,000, now it's 15,000. Your former page, not your own anymore. Now it's 15,000. You be wan join, say you want monetize, you want do this one. You see, and I say all the video where you take insult Ebutu, Ebutu, Ebutu is all down. All of them don waste. Black pint, green pint. If you like, go talk am for your maybe 200 followers page where you go open am. Black pint na old story. Na expired story. Any gire comot that with pikin dey carry one any expire name. We don fair hear am. Bloggers wey carry am, as I say dem don delete am, don delete. Except only people wey analyze am. Na go still get the voice. And they dey do video on top. The video don go down. But say the one wey bloggers pack go YouTube, this one, this one, they are all down. That video, those video are deleted. If you go search am now, you will not see it. Atiti, you see as your life be. When we dey advise you say, ah, person no dey do like this, oh, person no dey behave like this, oh, it's not good to do like this. Una o kati, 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 kati. Me queen, I come outside, I come tell you say, come. Atiti, this thing wey you dey do so, e no good. My mom, you and I no get any issue. Wetin happen? I did just one video. Na even your colleague, your partner in crime, the woman wey lead you to the exile where you dey today so. Now I even talk to. Because I saw it that she was manipulating you. Now you come outside though. Koyo queen. Oh, Koyo queen. Ya do kuli ya la wa. See the way shame and disgrace take enter your body. If na me be you, I will not show my face again on Facebook. When a disgrace you who work Rwanda, who work my video. Because your shame and disgrace no be here. Your shame and disgrace no get part one and two. If na me be you, I will not show my face again. on live video. For those wey dey beg say, make dem give, why this thing dey pain me for head? If you wan comot, comot o. Ayi, natural hair me nothing me. E wahala re oso e. Wani mo virgin hair. Abe to na ma this virgin. Eruwa ya where? Koso lao, slow do. Oya dey. Ash, make my head free though. Atiti for listening, but na Mama Joy put fire. Thank you for joining, Tony and my love. Atiti, how market today? How market? Emo ya fefefe ni ga san lele we. A platform ni ama ege nu ya build. A platform ni ana ati ebo nu we build e. But wugu meet up in e, wugu seke nu ana enjoy ne. May you see the way presenters wicked. They don already see am say Atiti go soon dey chop money for Facebook. But now that is why they use am to make sure say they block that way of money for a month. May not shop am. They make sure say they remove. Now ask me, Atiti, you claim say you dey fight for person. People wey you dey fight for, the last time I check, all of them get platform o. They be presenter o. They still dey do saga o. But you no fit face your own. Make you focus on your monetization, how you want to dey chop your own money. Instead, you leave your own problem. You say you want come fight the hand wey feed you. Because you want make those people clap hand for you, say, "Wo bone, ogele gbelinya lawa." Atiti, even though we not many, we be squad. The way we take be squad, the way we take dey do things. The way we take dey do things, we not many o. But pray, may we not do kazen for your matter. Ah, do kazen ye matter when anata woman is going down, you are going down. We not care if we be three, we be four, we be five, we be six. If we don't do kazen for your head, say, "Omana is going down." Anata ne, wo, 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 Omana is going down. You are going down. You are going down. But the reason why we no dey, that is the main reason why we no dey carry, dey come for person. I know say past before mistake don already dey. Fine, we don first go find who no find us, we don first do all those things pass. But we don learn, we don grow. And we don decide to make change. Say person wey no concern, wey no call our name, wey no affect, wey no involve us for a saga, we got nothing to do with that person. But say you come use your leg and your hand take fine, as Atiti take come, Atiti for don comot for this Facebook, tele, tele. It's her last week. Now Atiti supposed to don comot for this Facebook. But because of abeg, abeg, Mona leave am, abeg, Mona leave am. Na im carry Atiti reach yesterday for this Facebook. This one na be say person dey make maths. Not be only you, two other presenter page also need to go down. But I will not involve myself. For one. One, I no go involve myself. But the second one, ya do gbe padayo. Ya do gbe padayo. If una like, una say, "Quit your show. You quit your show. You dey support bad thing." When that spin arrow be na spin kpekus, that one wey Ogun go kpai papa with him mama. When e dey carry my picture, dey do nonsense. Una no share am. Una share am. Now, many of una dey cry say they dey beat una. Me queen dey support who dey beat una. How una beat it take concern me? Una beating got nothing to do with me. I have issue with Atiti and I have to face him. I no fit talk say because say I know una, una dey support Atiti, Atiti dey bully me, may I leave her, may dey bully me. Una dey craze. Ogbongbuwa. Una dey mad. When Atiti dey saga me, dey talk nonsense. Una dey craze. Many of una share am, I see una. Many of una dey celebrate, una dey dance put. Una support am. Una dey clap her for her. Webe ni ha. Ewe nokpa, Clever Queen, black pants, nokpa, nokpa, nokpa. Then after dem don send Atiti to exile, people dey beg make dem give am im page. Na me talk am say that page is gone and is gone. Iya Egbotu na mehi. Mo iya egbe, if una no know now, una know. Mo iya egbe. That page is gone and is gone. No be because of say Atiti insult me. No be because of say Atiti insult Becky. No be because of say Atiti insult Ese. No be because of Epa Ebisugbe or Mama Milaki or wetin be Frank Victor. No. But because of the hand wey feed am, wey bite. That is why that page is gone forever. Even though Baba wey dey smile no see something use that page take do, e go deactivate am. Afiefua go focus on the next. Because when he German Atiti je, agbera yen neve Facebook na, nobody, please. Any presenter wey know say fine, you dey watch my video, you like me or you like Frank, please, for una platform, nobody should call Atiti name again. A popularity ni no many ma carry any. Ave joy your name. Nobody should call him name. Even if he creates another page today, una no call him name. Even if una see how the kpokpangolo dey go for road, dey knack am kpo, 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 any presenter come share am. For me to come for Atiti for that a new page, I no fit go dey saga presenter wey page never reach 1K. You wey share that video, you go get problem with me, especially when be say insult me or my mom. You wey share that video, 'cause I know say you go, your platform, e go big. For me to shake you, you shake me, we go shake ourselves. For me to go dey talk to person wey dey fair, wey dey drag, wey don already fall pass ground now. The fans you want to stand up. I better come meet you wey be say small fish still dey your body. Iwe do fiyan worry. Na so, please, other presenters like me, nobody should call Semi no Yegwe name. Mama Mila, Epa Ebisugbe, Ese, Becky. And I go also tell Baba wey dey smile outside this live video. We are passing it round. Popularity wey you need, you no go see am again. Go dey shout black pint. No, now the new people wey wan follow you, they no go even know. E go be like, wetin be black pint? Who we dey talk to? Abi this man dey craze? Well, nobody go know where you dey go and where you for dey come. Where you relax, go sit down. And the page wey you go still even create, if you no take time, if you no take time, the admin wey you say you get for America, I believe say they sleep before you lose this 15K pay. So e don fit happen to you before. You be fool, you be fool. A fool at 40 is a fool forever. Popularity wey you get, na we give you. Na me, if Frank dey live video, you go dey call Atiti, Atiti. Me sef, the question show, I say, but na we give you that popularity, and we are taking it back from you. We no go leave one shishi fame for your nyash. We go drill everything out. That is why I say none of them should give you any attention. Any new page, if you like, go dey call your page Okuta Jesu. Or call am anything you wan call am. Ogun Robo. Enene mi o, Ipade the page o. E no really come well. What's this? E no really come well with your page way for all we care. Ma, hello? Yeah, hello? Hello? Yeah, yeah, I dey hear you. Who dey talk? Okay, yeah, yeah, real man. Me no need, imani dey, or when no me 5,000. we dey stress, we gboho. Irrelevancy ni, or we, nyegi mio, ofo. And it's okay. That has nothing to do with me. So guys, no mind Ewi. You make them open and yes, my darling. So guys, people wey wan give am relevancy, make dem give am. Even though me kpakpa see page now say e get page o, people dey there, I will not call it on my page. I will not mention his name or, in short, me no dey see am again. I no know, maybe another people fit go jam am for somewhere, another people fit go see am for somewhere. I will not call his name again. He don escaduto. Escaduto means expired. He na past glory na. I when he na gbene vie. In short, make he cry. Na now he supposed to cry. Because wawa wey you, if you do something, you know say you do am. So if he come dey cry, dey go, no, hey, make he cry. Oviana huoe, wa get vie, wa get so. Am I me, na my own there, we live video na. Oni sinja o e, era nyo ni sango duku o e, era nene mi o e, e na, akemi eni. But please, no other presenter like me, Epa Ebisugbe, I'm going to call you on the phone. I'm going to call a lot of people. Why is any, even if una see page, say maybe there's zie page or get you wow. Even wow wow. Or man wa share video ni. Or any day, because like me, if you no insult me, una share am, it's not my business. But the day when you go insult me, una share am. That insult wey give me so, when me see through your own page, yeah, it total man, it overload who insulting you. Eri say, because I don see am for this Facebook say many people na their own they just know. Ori yanya wa. Atiti, Atiti, since one Atiti dey bully my mom, bully me, bully a lot of people. Una no see am o. Una do like say una no see am. Now, una dey say something wey dey do Atiti, anybody wey go happy put me, I celebrate am. I'm so happy about it. I happy put well well. The page is gone and it's gone. There's nothing anybody can do about it. If una think say easy to create page for person, build am. Mona go create for am. Waya kiene. Kwa we gwe build e. Gbina we la wa gbe wa kwe una si collect am no. Make una use am succeed for a life. Mona dash am. You understand? So something wey una no fit do, if una still do am, mona dey appreciate. For somebody to say, when he support, nokpa, nokpa. When Atiti dey insult me, even that Nene Spain bastard, only no gun agbera gbije. Nije asuhugu. Una share am. Una dey share am. Una dey support the boy, but the boy dey insult me. Then the one wey dey take insult una now wey come dey sweet me, una come feel say when me I no sabi pretend. I fit dey give person respect. Once you do pass yourself, say body don too catch you, I go insult you. Èmi rọ̀ pa ẹ́ láì súnú. Èmi rọ̀ pa ẹ́ láì dey suffer, you be presenter. Ebo dey last check up. Èmi rọ̀ pa ẹ́ dey. So na be that one. So now, Atiti, my message for you. Wọ́n mẹ̀ tí nene wọ́n wẹ̀ hí. Egbe na ya lọ bẹ̀ rọ̀ pa igi egbe. Uwe ike do go we page go, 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 ke do say 10,000. E monetization ke do la, e restriction no han lele. Wọ́n wá mi everlasting restriction wá re wa 1 year. E pa. Do we are ye query go we Facebook na? Why do I apologize? Why do render apology to ije me no insult? Eyi me, ma gi onu apologize to me. Wa ti ebo mi ti enu, eri ma ya do e. Ere presenters ye. Wa ti ebo mi ti enu e. But that innocent woman dem wey present her, no, you have to come out and do open apology. So from today go, my lovely people, I no go watch. Please don't bring any hole where Atiti go pass come out now. Don't share the video to me. Mona no give am that relevancy. Don't share his video. Mona no even dey watch am. And also for my other presenters, Mona still tell una followers like that. Because this live video, everybody get who like am, everybody get e fans, everybody get e followers. Those wey dem say dem love Atiti, when he abuse the page, it's normal. It's normal. But say, make we use our mouth dey call him name. Nine. Any cry wey like make cry. Any picture wey like make bring come out. Any swear wey, if you like make go sleep is your kuta. Nothing wey we wan do wey go pain us reach this one wey we do am so. The price of all the insult wey wan insult us o, both the one wey don first insult o, both the one wey wan insult again o, e don use that page take pay. So there is nothing else anybody can do about it. Those wey dey cry say na bad thing, you sef create page for person first. Make you build am before you go complain. Wetin una never do for person, mona no dey complain if person do am. Please, mona first carry person near body, create page, build page. Una wey even carry people near body that year, we know as everything take set. Na we still hold the fight for this Facebook. So if to say una get access to each other page that time, maybe una for even remove them, una for do the same thing. So what are we not saying? What are we not saying? Once the thing dey una body, una go dey find one fight for una. But when e go happen to another person, una go want make the person hear quiet because say, "Rudame gwan, rudame gwan, matter." Na so e dey, na so e be. No be so dem take dey do am. No be so dem take dey do am. Na who do for me, na me come dey do for now. If person dey insult Ibizugbe today or Becky or anything, if I just see look say I feel like interfere, I go bring that video come. If they buy ikabo mo, wani pebu in my war. Na wetin I want dey do now. I no get time for now. Who dey for me? Now I will dey for this Facebook too small for me to come dey look face. They come dey, oh, this one, this nine. Nine. Now do for me, now do for. Outside, I get mom on live video. That one no dey. That one is outside. And she sef no be sagalist again. She be blogger and all those things. So we wey we just still remain. So my colleague dem, I wey my saga people, my saga team. Case don change. Things don change. Everybody dey grow. Everybody dey grow. Person wey I never curse one day for this Facebook, wey I dey always respect, carry information, wrong information wey I give am, e go give person. But e no think am say this girl don fight for me before o. E no think am say this girl never insult me before o. E no think am say this girl, this one na person wey don pay me money to saga person. E go sell my information out. But the one wey me and you do for outside live video, me never tell anybody o. I just hope dey look you, make you push yourself come out first by yourself. Before I know the right word to tell you. Me, I sabi respect person, but I no dey fear. I no dey fear anybody because we no dey go each other house go eat. You no dey pay my bills. You get your platform, I get my own. You understand? You get your followers wey dey call you, dey advise you. I also get my own. You understand? So please, my lovely people, my squad, thanks for joining Joy Table F. Thanks for joining my video. My squad, nobody should go and carry Atiti video to analyze. Why I analyze eh? Why I reply eh? Why I swear eh? Why I go? Why in short? Onigere Facebook. Mona think twice. Mona try understand. If you want chop, go chop for where view followers dey. Atiti 2000 abi enene 1000 ni ya wo fi okia na nia. E no get wetin you wan go find there. Even though you shout, you talk, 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 10, ordinary 10 follower no fit from there come meet you. So what's the need of wasting your time? What is the need? Abiegu gbene ye kai muda e wa de wa so ya. Nobody should give him that relevancy anymore. Even if he go popular, he go popular for one side for this Facebook. No be say go popular for the both side. Atiti, you think say you think you are wise. You think say you get sense. That shout wey you dey shout, after you shout am 1 month, nobody reply you. Even that shout, after you don shout, shout, if you go even get 3, 4K, 5K, except say dem buy put for you. That one wey dem dey buy for you, so na go dey easy pass to drop. Yes. Ah, Lord, ya di va gbon dano gbape. No be make dem quarrel with you, say wetin you do no good. Why me no come saga people? The time when me dey do saga, people give me money. People dey give me money. Yes. Why me no come out, come dey saga those people? As they don help me so with their own hard-earned money, wey they don take support my page. Why I no come out, come dey saga them? And but they dey clap hand for you, say, "Do one like this, do one like this, do one like that." So live video, na wetin go favor them, na they dey do anyway. So that one na their own. Now, guys, this one, so one I want to so this short message. If every fans dey here, why ko gume gia ma gia? Because una know say me with Ewi matter for this Facebook. Na ihe awa lalagba, na ihe abi a dey take talk, na ihe afọ woto. Mo na me cut here, go give Ofena rat. I see one video wey Besa dey we do yesterday, the most shameless man I've seen in the whole world. No hua, no bio men ne under 2 years. And is proud of it. Of ye moya kuse. Ke money ma se no treki. E ya gi treki, yo treki rewe Europe. E kia ni wewe. I saw the video he did yesterday. He come dey insult, he wan insult a para me ya wefe. Ewi, let me also tell you, if you insult that man, Charles Shaku say, "You cataract attitude with the word or no?" Thank you, my darling. So, my people, Ewi Ofe wey be rat. I know the reason why you are crying. If you insult a para me ya wefe, Ewi, I go join and beat you. Where, where? You know as we take dey run things. Now when you just dey seek attention, you know say get wetin we know you put for this Facebook, say you be betrayer. You be Judah. You be Judas Iscariot. Now you be the Judah wey dey Facebook. One and only Judah. You don get assistant now, which is a Semi no page. Semi no page is now your second. Ewi Ofena rat. This one is coming from me to you. If you insult a para me ya wefe, because I apologize to am. When I did my apology, he accepted it. And you feel say because I don apologize to that man, na make that man tell una say make una no do wetin una want to. Na make you dey find where you want for betray that man, Ewi. You do video, you say na you be chairman, na you be Nenemi chairman, or Iva Bola Wegbe. The Facebook no na we chairman we no pa. Amuwa ye chairman sef. Amuwa ye chairman. No so go wa gone. When the 10,000, some men no get shame. When the 10,000, era na do 10,000 ye. One of the best one. They study when I have ya bobo tie period na. We no get problem o. Because Semi na take back na Semi give me page. His new name is now Semi no page. Oh, a new name, okay? Semi no page. E give me page. Wa we onu wa we lao the middle. A wa we a roll we round. Eri ma iya gbe wege na. Ai ri we ma wa ma squad. Eh o. No fry we awa fry wo fiore ya igba be mama ma fiogia. One information we. Iya ni ke ma on we se ve di me on we se. We no wa eti nya u o ma nu we du e girlfriend ri evi Italy. Evi no si ene government Italy na tama we we. U te gbe se ti la wo na. Ugu do my girlfriend, e the boy do we girlfriend, odo va we. E kia we ni ne tun ne gwe gbe ye gbe ni. Uga lo ye ke girlfriend oge. Ovie de lo won me ko ni. No mu won me ade. Now we, okay, my friend, mo we eat. Ona do va. Ku we ke girlfriend oge be bed. Gidigbo, gidigbo, gemu, gemu. E u ya mo port won mo na to anya boy ni. Ana me police ike vero cross the border ni. E ta lo na wa. We, wa le hia, e de gbe la wo na. E u ya ju be ku pa Italy re. Abi oni aku no ku we o ku ere wo ve dia. We wa take wa ke oho asun e. Uwe, Semino page, yes, Semino page, you know. Uwe say Germany, the same thing, una we ya we ya say, una we do ni, we mo go, e story we, ime gbon ye be. Mene luwa yo ge dwe saga we nuwa, we ne semi wa we rule la dia, naba, ona so ata lo ge. I don't do my saga with lie. Iwe saga, e sagi me with proof, you know. Obo hana shawa gba shawa ni e side chick e goloyo. Nana iye mi ex-boyfriend, iye ex-boyfriend dey a priceless. Iya na di no ge total yo to Germany. Iya na gbe gbe gbe. Iya na me pe bu, iya na me wo. Iya na ni e. Ex-boyfriend, a boy. Awe boys no we gbapo. Awe seven group boys na gbon ya en ve Roma. No we priceless gbapo. Iye i track no ge wi ofen na rat we Germany na de to yan na gbe. Ohe ladian, o we tu yan ga se to e video ni o ye gwe me. Imi o ve de ri o me de ni mi e video ni. Ija me bu we phone me. Ya de gbe ve du akpe inu e. E fa no la we gbe. Once a Saturday morning, very early, 5 a.m. The party no jo ve Germany. Uwe, uwe, e para mi ya we se, just settle with let the touch you. Ogun gbera gbiju e, enoge. Geme, one color, one person. Me seven color. Ari we we, okpe na we, odo. Uwe gwa ne me ne. Uwe we me ne. Because when me wa jena, ime wa tie, I no get joy. No wa upi ya wa di were. Ke, ima we nu eti me. Ima we nu esaga me. No, ne ti me wa ve se. No ri o me we ni uwe. Ya di we to tai mama. Won mo nu da bie na ma esu amu ebogbe. Ni hu emu. Owe video me dara na yo we. Omo karele twins hia obona. Ona amo na pa e twins nu biele nya ma ese year and 5 months. Omo mo me 2 months ne wa be 2 weeks wo bo. Wa gbe we kia ni we we. Uwe, uwe no tu e isa lo bua. Uhe we hi. Wa ke ya nya no mo kwa. Ere hi. Owo hu we ti to ta ya mere no, no yu we le 3 months. Ave mo nu ya den, nu ya den biele ni. Egun egun a. No children, please. Ubege ya so anya. Egun egun a. Gwa gunu e. Gunu e. Betrayal gwe wa gbon. I know the reason why I apologize to a para me ya we fe. He deserved it. Ne mi ete me na la we gbe mi me ete me la ma ni egbe de Facebook. Wa mi go ni ya we wa gbe o. When the 10,000 gbere. Era no do. Ni wa si egbe. Ni wa si egbe. Ni wa ko ta ma we na wa ko se wi ofe na rat. Wa ko ri eve ri oni. Eni me. Eni me. E ide gbe sunu ye ni me. Na wa bijua. E try. Wa wa ve wo ke queen. Owe pe na because e femi we ri gwa lo na e pass glory we hi. When side wa wo do we na we on we do popular we e side we dia. Trust me. Ave ma do gwa na ya he sagu we. Ama e feel e kwa. Na ma mi ero we Facebook or we phone. Wa gbe o, n dano gba be. Betrayer. Ne, na me be chairman na, na me be denemi. If no be a para me ya we fe, who go near you? We no go ba here wo. A Judah. Who go near you? Position on your way there now. I want to be a chairman. I want to, oh no, ka u ne 2 million na buenye the Facebook na. E ri wa viaje. I want to be the boss. Oh, no, I no get papa. I no get papa. No, let me one. Investor rat. Investor oje agboje ni oje 100 euro. Oje page. Wo pa nanu. Ume sami, e pa ga me ya we fe, e pa ga wa ti wu, wa ju we bi e kwe ni. Un dan je we school. Ah, Lord, yeah. What? Look who here. Don't call my name again, oh. Don't do that mistake. Wa try, ya, you can this one be. Thank God, what be any. Ni e a platform. Ya gbe, ya gbe, agbu, ya gbe, mi wa bi e. Wa le le ne du eke, e je mi je gu eni. Man, not follow me, do that nonsense. Say the best when we platform away. I bet we do atawe, ne quit show. Okay, the pain una now say, I go beg a para me ya wefi. I no even tell am anything about the saga wey dey ground. I no tell am anything. The man dey make peace, not be for one place. He dey make peace for everywhere. Wa gbiki na wolo. Nokpa, nokpa. Ye, aka kwekpa. We yere Facebook una, we na ye take akwekpa, na tension gbu e wa gbon. Aye, e du we yere Facebook. Do we no awu. Ne 10,000 gbera. Do we no awu. Wa we pass a boundary we, wa we dey whether dey no. Aha nu. Uri oho. A squad man, a squad. A squad yi wa no. Oho ni maga eva. Oho ni maga pa. Oho ni maga eha. A squad yi wa no. What affect the eye, affect the nose. What affect the nose, affect the mouth. Awa zangba zen. Ya wa do gbe Victor Lawa. Ya wa do gbe Victor Lawa. O bi ani wa na gbu wa na se everlasting mic ya iwa gbe. Wa mighty la jan wa yunu ro e. Ate bonu wa wa tie ne. Wa ma ye we. Wa ma ye we. Wa do gbon wa la wa. Wa no gbon wa la wa e tiru wa e. E platform. E ma. E ni an wa vi okian. E karatu wa. E history wa. E ya wia. Te ya wia. Wa do di edi wa igwa mo, awa igwa mo, wa ni wa wa va gbe wa ba oge yo. We mad wa, onoge, e ogo, oge, ogbe page we oge. Ogbe page we. Ebu hwan do azu, zu, me kwe gu e gwa se, 'cause we popularity. La, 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 wa fian, wa, gbe gboa, gbe gboa. So my people, na so I wan do this video reach this morning. So congratulations to us. Ojiewe, I will not waste my time to look for any video you did or you do or where you come dey or where gone wuje. Una te we I ba mi ewe do akpe ewe. Mona Lisi, Mona Lisi to Shemi. Shemi no je we awa. You are just 1,000 followers. Gbenu kewe, we ke, we ke do mi e 1,000, we, gbenu we ke ye page ni ya go. Ma hiku ma he kalaka. So for that reason, unu ime na, ave ma ni ba ero egbe kan si. Wa ti e bo me, o ma na shi o e. O ma na shi o e ni ya ila din ti e bo ni ya. Yes. Do me, I do you, man, not the vex. Wow, we eat your body, yeah. When I get before, small pikin don become oga. Me give your hand. Enu wa wa we. Enu wa wa we. Asa we presenter wa hin. Yija. And today we know say na back yansh dey. La la. Wa wa esaga wa dere yo. Wa wa fire down. Yeah, me cause have. Atiti Gironi, Atiti is now out of Facebook. Is now out of Facebook. Past tense again, he past glory. Oike go, go, go. They say 10,000 we have monetize. Or they just say monetize, I will say, yeah, yeah, yeah. Now we dey run this Facebook. Me na ta mo why na we Facebook na ma te ve no say, quit that show. Black Punch, Black Punch, Black Punch. Atiti, Ge black panty, black panty wa ye glow. Ya sa Ghana weaving egbe oho yu me na no ma wa gbon. Une mo se ni mo adi agbon. Ya vie Ghana weaving yo. Ghana weaving ya swen fresh and new saga with somebody else. Egi we agbera we ni we wo wo. Abe u de yeke. Me do ale lo ma no me 1000 something followers igwan. Ade yeke ne ke gui. Igi wa semi. Semi wa wa ye ya de gay. Kume film. Wa monetize. Ibe gbo is roboni. Sege no ya monetize. Eyin na same you o. Ah so. Ho wa wa gbon dan ogba be. Oya vie Ghana weaving egbe oko. Odama me ikwe mula diana because ya do check. La anybody ga aro vie me a. My people, mona remember me. Who insult me during this saga? Why I never reply? Please, before I will just go, I drop any name. Mona let me drop their name. Nige dia ya gbale nene video na do one analysis. One analysis alala o. Saga ori eri ewu. La wa kun egbe ni ya ye wa. Please, mona me write am. Who, because I know say somebody, because they must insult. Iya, iya ma tell they let the touch on your way. Who insulted me? Argument ogiami waiting. What are you waiting for? You no go right. Where Facebook now? Who insulted me? I want see that name. Iye be keni allow analysis your egbe. Ani, I beg, I beg. Ogiami write am. Now you must write am. Who insult me for this Facebook? Agume gben yo because me ga expect na one want ye bomb me. But I was so busy. You know say I thought say if I don't round up with wetin I dey do, it do I reply yan here here. Agi tie bomb me na. Iya maswe ni ya. Iya maswe ni me. Nobody. Ogiami. And I know say be bad person. Ogiami, and I know say be bad person. So who le Facebook your mommy, anybody know say ni Ogiami? Now wetin you want tell me so? Ogiami, ya sa egwe saga, ya saga we. Ya saga we. My lovely people, I love you guys. Ogie mami. Abi yana ni ukwa kwa kwa na we Facebook na why say yan. They be ungrateful people. Na kemi wana gbinana. Ya ta wa support, wa support. Na do support wa. Na ya ka support wa ba mi ewo. Na ya ka support him. I forget baba with the smile, they owe me 200 euro. 200 euro. Then why I call calculate everything. I will live video. Kwa I know say go pay, not the promise and fail. Giami wa you go need dinner, wa you go need, because I need to. Yet I think say to ya, say to me anywhere you go need ya, iya we to nike ya ro ko ye kumera no ma wa gbon. Ya you go need o. Semi 200 aga e we dia. Aza ki ma we dia ma we gba sa ne no de. Semi no fe. Keke we ofen a rat. Iwi ma gbaza ne we dia o. 200 euro wa no. Bere. Eso mwe laptop. Gbe saga ni o mana o. Fight for freedom. Fight for justice. Don't worry, I will call you. When me a saga na dia me. Ya ke ma be ma mi ya saga we because we come in the phone we o wan ga table me me no when ya we ma me for right me all the whole world know say so so person like this insult me. O ma gun we nobody. We worry. We worry. I'm going to deal with you personally. Siegbe. So my lovely people, my gbaza no dey. Eso mwe laptop. Eso 200 euros. That's free cool cash. And the Facebook wa ye wedi any ma wa Facebook me masa temege. A period that we win agbe at night up okay. Bere. That is how presenting work is supposed to be. Now where man dey work, na there e dey chop. Na make am be workshop. And even this money so, na at the page, I cannot open my mouth to talk to Semino page. What is Semino page? Erime page is out of Facebook. Agbe F one. Egene de yin na ni eme egene de weso de na. Semino page, give me page. I'm not celebrating that money because Frank dey encourage us to do more saga. No. But I like the fact that he appreciated our efforts. Ọhun akwe. Ma ira me saga, ma igwan yo. O ma kin involve, but at least ekere na uneni. O appreciate e. Me ka gbina ne wan ne live video nana. Even nene, iye nene mi. Ima oni gari attention nege. Nobody should carry my video. Nobody should carry my video. No pa no wa malashi. Emana alashi. O wa odu abuno wedian. Areni, you know, I've done a lot for people. So this is the time I've also decided to work on myself. The time when I dey fight for people, they say, "Queen, you no get followers. Na person, na my followers, na dey there. Na their followers, na dey there." Some go even say, "Na my mama followers, na dey there." They no know say because say I dey respect them, because say I no want dey beat them, because say I no want dey conk their head. Na make me no dey get view, and I no dey too dey dey live video. As me just stay pack all my property, come stay live video now. But they took advantage of it. Even when something go dey happen, me go call them say, "Abeg na, abeg, mona no do like this. Mona inya we wana tie." Eso we inya ge we ma won. We ma won. I ma e Facebook on avejia. I we ma won. Ore live video aro in 10. Emi no share video inya watch it. You know, they were mocking me. They were making mockery of me. Even Ewi, including Ewi. Ewi tell me say, "Queen, us here, Ewi." When ma twi ma wuwe. Eme ge no ya fo. Season 1 for like season 2. He was mocking me. Queen, but today now, call. Now, I dey my own. I just stand my own gidigba. I dey my lane. I no dey use mention anybody name anyhow again on my page. But I thank God. I give God all the glory. We are moving. But you better part. I give God all the glory. That's why I play this music. I go satile. Because a lot of people say, "Queen." So even tell me say, "Queen, you no go ever monetize." So even tell me say, "Queen, I dey wait for you till you monetize." So even tell me say, "Queen, you no go shop star for Facebook." But today you call. Iya egbe me give a key for my own zone, for my own zanga. Wa beg, man no be God. Those of una wey no dey, although sha no need to even talk because I still dey grow. Yes, I still dey grow. And I don't ask, the reason why I dey happy na be say, I don't know the right thing to do to grow. No be say I no fair no. Na me just dey take decision, say, "Let's go for peace. Let there be peace. Let there be," na na. Even if I pass this whole Facebook, I no see anybody wey call my name. I will carry any video I like, I go analyze am. Who I like, if you bug here. If na you wrong, I go curse you. But if you right, I will support you. Na so e come be now. Nothing like Uche face. Many face about when I Uche face. So na im be that. So my lovely people, thanks for joining. See you later. Bye for now. Mwah. Ah, big kiss. Mwah. Send me no page. Send me no page. Take this one. Mwah. Send me no page. You know say I know say your fans one or two fit dey. Yeah, drop a bad comment if you for he block here. Wama gi ya gbende fi your watch. Yeah, we atama wewe. Black party got a live video. Send me no jewe. Send me no page. Why zanzan? Why ya agwa lo eh? Ọmọ ní ẹmẹ followers èmi àgbọ̀n ẹ̀rọ ọ̀nù náà dọ́ta. Ogo ogo. So I will see you later. Love you and bye for now. Ciao.